Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík January 2022, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Omicron loi biyaramma hom ói curfew tuli félaiyé Doin Afrikaye. Duniyar baáre rocket di feçáiye Irane. Hóboror tofsil. Omicron loi biyarammar gonti ekka gorí hom ói baade Doin Afrikaye raittar curfew tuli félaiyé. Hókumote vaccination ar ehtiyati karwai ókkol loiyé ar híinolla elan yián goijjé hoi zanaiyé. Ar hálot ibáttu basibólla Israile boosteror 2 nombor dose decór komzur maincóre maribólla elan goijjé. Fura duniyait ehón Covid loi biyarammar gonti ek dine 1 miliyonot foóñiccé, ziín 2020r March lóti foilabar endila óiye. Canadar WestJet Airlines e hálotore sai 15% flight ókkol bon goijjé. UK t ek dine 2 lak háñsa-háñsi manúic biyaram foredde dahá zar. Covid or oba cúru óiye lóti Europor dec ókkolot 1 miliyon maincór moot óiye. Zere becbák moot híin Russia, Poland adde Ukraine ot óiye. Vaccine maijjat táileyó maincóre aza nogoríbolla US Centers for Disease Control and Prevention, CDC ye maincóre mocwara der. France ot 2 din lagatar ek dine 2 lak biyaramma lot fai hálot hóraf óiye. Eki dhoilla seheti mosibot Greece ot soler. Italy t ek dine 1,20,000or uore biyaramma ókkol abar lot fa cúru óiye. Turkey t ek dine 40,000 biyarammar gonti lot fai hókumot ocántit foijjé. Brazil ore hárai Covid loi bec moot óiye de dec boinné Russia. Ar hálotore sai Indiyar rajdán Mumbait noiya bosóror kúci goríbolla ban goijjé hókumote. Chainar Xi'an elakar maincóre hókumote lockdown ot raikké de héçe maincóttu hána finar homi óiye hoi zanaiyé. Duniyar takotwala dec ókkol loi Iranor nuclear or hotá Vienna t soledde thaimot, Irane duniyar baáre satellite adde tinnan research or device loi duniyar baáre di feçáiye. Lekin satellite di feçáiye de yíanor sabut aijjó duniyar orbit ot dahá nozar. Yar ageyó 2018 ot Irane satellite di feçáil, ar híin nuclear deal or hílaf óiye hoi Amerikaye tonkid goijjé. Simorgh nam zibár mani Phoenix hoi satellite híba duniyar baáre di feçáiye hoi hoiyé, ar honó dhoilla tofsil node difai uzirir hotá hoiyé Ahmed Hussainiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.